Nyob zoo ib tsoom pov thawj qab txhua leej txhua tus, zoo sab uas tau rov qab los ntsib mej hab. Tsuas yaav tsaus ntuj no, hnub nuav yog lub 3 hlis ntuj vas thib 28 2026, supposedly thaum 6 teev tsaus ntuj nyob rau Fresno, California teb chaws Amelikas no. Hnub nuav kuv yuav rov qab los mus recap los yog update, los mus re-elaborate qab Universal rua cov pov thawj qab txhua leej txhua tug. Es tej zaum kuv tsis tau has yaav tag lug los kom kuv muab has rua hov rua daim video no. Kuv twb ua ib daim video txug qab Universal lawm tab sis kuv xav muab coj los update, ok, kom peb nco ntsoov has tas tam sim no qhov nkees nwg tsis zoo li 20-30 xyoo yaav tag lug lawm, uas yog yus tus qab tsis muaj yaam no los yog qhov no, ces yus yuav poob qhab nias, ces yus yuav muaj percent los yog percentage highly losing, es yus yuav swb na, ok. Es kom peb cov pov thawj qab peb txhua leej txhua tug always keep this in mind, ok, that your bird has to have everything, universal style, bones, meat, power, accuracy, fast beak, you know, good footwork, you know, nws yuav tsum muaj skill, nws yuav tsum muaj technique, hab nws yuav tsum xim qab los xim qab ej qab noj nyaj, ok. Txhob yog cov nam qab spangle hab cov nam qab txaij qab dlawb qab phaav, ok, cov no tsis yog qab noj nyaj na, ok. Kuv qha li ntawd rau mej. Yog cov yeej no ces nws lucky los yog puab tshij los yog tej yam ntawd xwb, ok. Cov qab dlawb na, all white hab cov nam qab txaij ua tsis tau qab ej na, ok. Once in a blue moon you will see one, but you know, I'm talking about like majority, ok. So kom cov pov thawj qab peb txhua leej txhua tug peb yuav tsum nco ntsoov na, ok. Tam sim no cov qab ntaus phem phem lawm, qab keej lawm, qab zoo lawm, tsis zoo li cov qab hab qab muaj muaj zug lawm, rau qhov peb pub qhauv zoo zoo hab peb txawj txawj tu txawj keb tej ntawd na, ok. Ces cov qab cov genetic tsis zoo li thaum ub na, ok, like in the 90s or 80s, ok. So yog mej cov qab tsis muaj cov li no ces yog mej coj mus tom xaim me ces mej swb li na, ok. Ib, tus qab yuav tsum muaj txhaa zoo, nqaj zoo, ntaus laas tuag, muaj cov laas xais phas nris ntaus qab xiam qab puag qab handicap, ok. Tus qab xeem yuav tsum zoo, yuav tsum kauj ob saab, yuav tsum muaj semi pluck, txhob yog ntaus cev nkaus nkaus xwb los yog txhob ntaus taub hau nkaus nkaus xwb, ok. Tam sim no mas peb tsis muaj qab ntaus taub hau nkaus nkaus os, it's all semi pluck. Hab ib txha kuv pum mas tseem muaj cov 100% plucker, txhob yug cov 100% plucker. Yog vim li cas? Rau qhov yog koj tus qab tsis muaj cov traumatized hit na, ces thaum dlej peb dlej plaub mus ob tug qab saab na ces koj tus qab nws pheej los ntaus cev xwb ces nws tsis ntaus taub hau nrug ces nws noj tsis taug rau qhov nws, ib, nws saab na, ob, nws tsis muaj zug ces nws nqa tsis tau nws phab ko taw na, los mus siv nws lub mav tais los lub automatic na ces nws noj tsis taug na hab nws ntaus tsis ti txhaa lawm na, ok. That's why you don't wanna raise a plucker, a 100% plucker, ok. You want a semi pluck, so nws ntaus body shot first round, second round, third round, tab sis in the later round, like fourth, fifth round, nws yuav tsum los ntaus taub hau mas nws txhaj noj taug na, ok, brother qab. Always keep this in mind. Unless your bird has a, you know, powerhouse, you know, mav dlaab, hab nws ntaus tib qho same spot xwb mas nws puab txhaj yuav puag, ok. Cov qab super plucker ntaus cev na, ok. Mej tsum nco ntsoov ib txha mas nws pluck tab sis nws ntaus taub hau, ntaus tsis dlaab no, hab ib txha mas nws tsis pluck tab sis nws ntaus cev no, ok. So know the difference between a plucker and body shot, ok. So yeah, mej cov qab yuav tsum xia zoo, yuav tsum xis ob saab, nws yuav tsum npuab ti ti, ntaus tau lub ti ti, lub nrug los ntaus tau, nws yuav tsum tig ko taw zoo zoo, yuav tsum ntaus ncaj ncaj, ntaus mob mob, nws yuav tsum ntaus yaws, ntaus txav, ntaus tsuav, nws yuav tsum muaj cov uppercut no hab cov drummer, hab cov scissor cut thaum nws ncaws na, ok. Mej tus qab txhaa yuav tsum zoo, txhij dlaab yuav tsum zoo, xim plaub los yuav tsum xim plaub qab ej, noj nyaj rua qhov thaum ob tug qab sab sab lawm mas ob tug qab lug moog noj xis lawm xwb na. Ok brother qab, qha ntawd rua mej paub na. Yuav tsum txawj ntxuav qab keb qab, you know, yuav tsum muaj team, koj tus qab yuav tsum nrawm kaug, koj tus qab meev li no mas qab sib ncaws no mas mej yuav tsum nco ntsoov na. Cov qab uas txaus ntshai tshaj plawg qab Nuj Khwb no mas yog cov qab nws muaj cov lug moog nyag ntau na, cov steel shot, ok. Uas like nws, cov steel shot mas nws ntaus li caag, nws teem pauj na, nws tsis pub puab lug ti na. Thaum nws ob tug qab yuav lug sib ti thiab ces nws yaa ntaus taw qhuav lawm, free kick na. Ok, los yog npuab ti kag xwb ces nws tsis moog lug ua send yuav lug moog kauj mas ntaus na, nws ca ncaws kag ncaws kag lawm. Los yog thaum nws lug moog, nws tsis neej lug moog ntsab na, nws ti kag ti kag ces nws ncaws kag ncaws kag lawm no, ok. Cov qab steel shot ces yog cov no no, ok. Mas cov qab txaus ntshai tshaj plawg no mas yuav tsum yog cov qab muaj cov lug moog nyag ntau xwb na, ok. Koj txhaj le comply, koj txhaj le muaj advantage, koj txhaj muaj upper hand, koj tus qab ntaus ntau dlua ces koj muaj chance dlua na, ok. Yog koj tus qab ntaus nkag nkag ntaus mob mob ncaj ncaj ces yog koj tus qab ntaus ntau dlua hab muaj cov steel shot no ces hab nrawm nrawm kaug ces koj muaj chance noj li os, koj yeej li os, ok. Mas always keep in mind and keep open mind, ok brother qab. Ok, mej cov qab yuav tsum muaj cov li no na. Ok, es kuv muab qha no rau kom mej hab paub na, ok, kom mej open mind. Ok, mas mej cov qab mej tsum saib zoo zoo muaj cov no, nws yuav tsum muaj cov thaum nws swb xees los nws yuav tsum txawj lug moog pauv xees, nws yuav tsum swb xees los nws yuav tsum txawj thau taub hau lug moog ntaus taub hau, nws yuav tsum muaj cov super loj ghost rider cov luas, you know, nws yuav tsum muaj all kind of style, muaj cov yuav tsum muaj cov lug moog rub nab koos ntaus nab koos hab, rua qhov thaum ob tug qab sab sab lawm mas nws yuav tsum lug moog ntaus taub hau sawv ntseg lug moog rub nab koos ntaus mas txhaj yuav noj taug hab no, ok. Yog nws ntaus cev nkaus xwb ces ua li kuv has puas taag, thaum qab sab lawm ces koj ntaus ces khaus sau tawv xwb, tub tsis txi txhaa na ces qab tawm tsis taug hab no na. Rua qhov sawv dlawg muaj qab zoo qab keej lawm, sawv dlawg txawj tu qab lawm, sawv dlawg muab xaav tshuaj lawm ces loog loog ces qab tsis hnov mob li os, ok. So kuv xaav qha kom li no kom mej tus qab nws lug moog sib ua xees los nws txawj tig ko taw zoo zoo no na, ok. Yog qab nws ua xees nws tsis txawj tig ko taw ces tsis zoo ib zag hab. Hab nws txawm txawj tig ko taw nws xees zoo zoo los nws yuav tsum txawj lem taub hau lug moog kauj ntaus hab no na, ok. Mas your bird have to have all this. Tej thaum yug tub tseem noj nyuab no brother qab na, ok. Yug tus qab tub muaj taag nrho everything no los yug tub tseem noj nyuab na, ok. Li kuv has kuv pum ib txoj qab keej li keej ntoo mav dlaab txawj ntaus tsib dlaab teg tsib dlaab luv ntho teg tis luv ntho qab nyob qab qab tsis tawm li ne, ok. Mas noj nyuab heev lawm na, ok, tam sim no na, ok brother qab. So mej cov qab yuav tsum muaj everything, muaj technique, muaj skill li kuv has no. Qab yuav tsum ntse, tus qab yuav tsum txawj nkaum taub hau, nkaag qab plaab, thau taub hau, ua li pas kuam li na, ok. Mas nws yuav tsum muaj li cov super lock, cov plucker, cov pas kuam, cov mab kuam nws dlha ib saas rov qaab lug ntaus, thau taub hau, yauj thoj thuam, cov mas nkooj na, ok, mab kuam, mas nkooj, super plucker, teem pauj, free kick li na, ok. So kuv muab tham li no ces mej cov yug qab ntev ces mej paub li kuv has lawm, ok. Now you guys gonna ask, Qab Elephant, well, how do I find bird like that, or how do I get the line like that? Ok, yooj yim heev. Ok, cov qab pab mab Taiwan li kuv tsob no, tsob number ib na, tsob number ob mas nws tsis muaj li kuv has no. Tsob li qab pab mab 14K mus rua qab sab das puab mus rua Mackley, Eureka puab cov no mas puab muaj qab pab mab Taiwan number ob xwb os. Ces nws tsis muaj cov everything li kuv has no na, ok. Kuv ib leeg xwb txhaj yog tu tau cov qab pab mab Taiwan number ib, cov muaj everything qab universal li kuv has no na, ok. Yog leej twg muaj cov qab li no ces tawm lug ntawm kuv lub farm no lug xwb os, ok. So kuv xav muab coj lug mus qha txug qab universal kom mej tus qab nws yuav tsum muaj everything li na, ok. Mas tej thaum yus twb tseem noj nyuab kawg nkaus no brother qab. Es yog mej tus qab nws tsis muaj skill, tsis muaj universal style, nws tsis paub los mus adapt nws tus opponent, es hloov xees thaum nws swb xees lawm nws tej no ces mej noj nyuab hab mej swb, mej phiv xees ces mej swb li na, ok brother qab. Yuav tsum nrawm kawg, yuav tsum muaj cov ntaus phem phem, yuav tsum ntaus qhov chaw tuag xwb, ib yam li ntaus CPU xwb qwb, ntaus lub ntsaag, especially where the lung is at. Rau qhov yog thaum mej tsuav tsuav, mej tus qab los mus drum, los mus tsuav tsaug lub lung ces nws clog lub lung na, ces tus qab ua tsis tau paa ces tus qab weak hab puab tus opponent qab weak hab puab yuav swb os, ok, txiv puab muab xaav tshuaj lawm na. Yuav tsum ntaus ceg tej yam ntawd kom qab puag qab xiam zoo na, ok. Brother qab, yaav tag lug no mas kuv pum ib txhaj qab ntaus sib sib zug tam sis nws ntaus raug tam sis nws twb tsis teem ne, nws npuaj hab nws thawb xwb ne. That's why nws puab tus opponent tsis effect li caag li. Hab kuv pum ib txhaj qab yaav tag lug mas nws nrawm nrawv heev hab haib heev tam sis nws nrawm luj nrawm lam li na, nws muab nrawm dlhau hwv ces nws ntaus tsis raug ib zag li hab no ne. Nws muab keej dlhau hwv lawm na. No mas mej txhob yug cov qab li no hab, ok brother qab. Mej yuav tsum nrhav cov qab yug es nws txawj yoog nws tus opponent xwb na. Yog nws tus opponent qeeb ces nws ntaus qeeb ib nyuag nrawm zog li nws tus opponent. Nws tus opponent yim nrawm ces nws yim nrawm li hab no na, ok. Mej tsum yug cov qab ntse li no, ok. Txhob yug cov lam qab es phov sav tuag phov luj phov lam mas nrawm caj nrawm tuag, tam sis ntaus ces yaws pig kag yaws pig kag lawm, ntaus air xwb ne. Ok. Mas yaav tag lug kuv pum ib txhaj qab no hab ces yog koj muab ntaus cov lam qab ruam ces nws tsis keej lawm ne, rau qhov nws muab keej dlhau hwv na. Ok, mej pheej ntaus, yog kuv tus qab keej keej kuv muab ntaus puab lam qab tau noj xwb kuv tus qab tsis keej li. That's the problem because koj tus qab keej dlhau na. Ces zoo ib yam tuab neeg na, yog koj muab ib tug homeless hab ib tug doctor na coj los mus sib debate na, ces nyuj moog nyuj neeg moog neeg xwb mog. Ok. If you guys understand what I mean, ok. So zoo ntawd zoo ib yam ib tug politician, ib tug nav kas mees hab ib tug tub rog, ib tug warrior na. You can't mix the two together because they don't go together, ok. Nws zoo ntawd xwb mas. Tam sim no mas xab mais tam sim no mas kuv tsis pum lawm na, tiam sis yaav tag lug mas kuv pum ib txhaj qab nws nrawm nrawv heev, nws keej keej heev na. Tam sis koj muab ib lam qab tua noj ncaws ntsug nws ces nws ca tsis keej rau qhov nws muab nrawm dlhau hwv na, hab nws muab ntaus siv dlhau hwv ces nws ca ntaus tsis raug ib zag hab nws, you know, zoo ntawd na, ok. Mas mej yuav tsum nrhav cov qab nws txawj yoog nws tus opponent. Yog puab nrawm ces nws yim nrawm, yog puab qeeb ces nws qeeb hab. Tam sis nws pheej ib sij ib sij nws mus dle ib lub ntaus ib lub ib lub no na. Ok, kom nws txhob yim zug hab no na, ok. Mej tus qab yuav tsum muaj cov style es li kuv tsob Tony G original es thaum kuv laib no na. Yog puab ntsab tau nws ces nws ncaws puab hab no na, ok. Xyov mej puas pum cov Tony G ncaws li ntawd na, tab sis cawv muag tus lauv dlawb twg es which create all the Tony Gs, nws ntaus li ntawd na. Yog tus twg puab ntsab tau kag nws taub hau na ces nws ncaws tuaj li hab no na. Ok. Mas mej yuav tsum nrhav cov qab kom nws muaj cov style li no hab, ok, los yog cov technique li no, ok. Kuv muab tham li no kom peb lub paaj hlwb tawg peb keep open mind na, ok. Peb yuav tsum nrhav cov qab nws muaj everything li na, ok. Mas txug thaum kawg yus twb tseem noj nyuab na, ok brother qab, ok. Es hopefully mej paub hais tas qab no nws muaj pes tsawg hom style, nws muaj pes tsawg hom technique ntaus, ok. Hab cov qab twg txhaj yog cov qab very skillful, ok. Qab Thaib yog cov qab, los yog cov qab theej na, ok. Qab Thaib peb pheej tas qab Thaib, qab Thaib no mas lu lug tag tag yog qab taag na, qab theej na, ok. Tab sis xwv peb muab pauv hu qab Thaib xwb, ok. Is kra, peb has qab no peb has kra na, ces Thaib no ces peb hu theej na, kra theej na. Lu lug tag tag hu qab Thaib no, ok. Los yog qab Tesla ces qab tag xub lam, qab taag xub laim xwb, ok, like my name, ok. So Peb rov qab no nws yuav tsum muaj everything li na, ok, nws yuav tsum muaj lub npuab ti ti es ntaus los laib, lub nrug los ntaus los laib, lub teem pauj ntaus tau quav, lub roob nab koos ntaus cev dlob plaub, luam xwb pus loj, ntaus xwb qwb, ntaus qhov muag, ntaus kaug, ntaus tsib dlaab, ntaus yaws, ntaus ruav, ntaus txav, ntaus ceg, ncaaj qhov twg ntsab qhov twg ntaus qhov twg. Lub nrug los ntaus tau, lub ti ti los ntaus tau, nws yuav tsum muaj lub thawb thawb, muaj lub nkaag qab phlaab thau taub hau, dlha ib saab mas rov qab los ntaus xis ob saab. Yuav tsum muaj cov teem pauj, yuav tsum ntaus ncaaj, ntaus siv siv zug, yuav tsum ntaus ruav, ntaus txav, ntaus yaws, ntaus, you know, nws yuav tsum muaj everything li na, ok. Yuav tsum tig ko taw zoo zoo, yuav tsum txawj lem taub hau los mus ntaus, you know. So hopefully cov new generation brother qab tam sim no kom mej ho paub hos tas you need to have everything, ok. Es kom mej ho los mus kawm tau dlaim video ces ncees ceeb kuv muab everything add together ua tag nrho ua ib dlaim video no rua mej na, ok. Kom mej rov qab muaj cov laas tuag, muaj cov handicap kick, mej txhaj yuav noj taug yuav tsum muaj cov steel shot es nws los nyag ntaus no, ok. Yog mej rov qab tsis muaj cov steel shot na, es mej tseem mus ua xeeb ua xeeb ib tsaam thiab mej twb mag qwm ne. Mej rov qab tsis ntsawm kaug ces mej twb laib ntaus no ntau hov ne, ok. Mej yuav tsum ntsoov ntsoov tas mej tsum nrhav cov qab nrawm nrawm kaug hab nws muaj cov los nyag ntaus xwb na. Cov no cov txaus ntshai tshaj plaws hab cov yuav kam nplais ntau tshaj plaws na. Yog mej rov qab ntaus laas luj luj hab nkaag zoo zoo, ntaus nkaag zoo zoo hab ntaus qab puag zoo zoo mas yog nws nrawm nrawm kaug hab nws muaj cov steel shot los nyag ntaus xwb mas dlej ib taag xwb ces puab ua leb yim lawm, yog puab tsis tawm ces puab ua leb yim, dlej ob ces puab tsis lug, puab kev tsis lug li na, ok brother qab. Mas kuv tsob no txhaj muaj cov everything li kuv has no na, ok. Yog leej twg tau kuv tsob no es tsis yog cov clone na, yog cov original ces mej tso tus laus twg los yeej vwj li na, ok. Yeej ntaus laib, yeej moog nkees txhua tug li na. Tsuas mej tsis tau ib tug qab ej los qab xwm Superman xwb na, ho qab nkees moog nkees ces quality, nkees quality ces yeej guarantee 100% li na, ok brother qab. Yog mej tau kuv tsob phab mab taw uam number 1 no na, ok. Kuv muab tham no kom sawv qhov dlawg paub, sawv qhov dlawg open mind, ok brother qab. Zoo sab hab sawv qhov dlawg kuj caum caum kuv hab mej ho kawm tau ntau yam ntawm kuv. Ok, li kuv has tsis yog kuv tsis yog qab elephant ces tsis muaj leej twg kam qha tej no rua mej li na, ok. Rua qhov peb Moob no mas peb coj coj khum greedy knowledge hab information na yom. Yog koj muab nyaj muab kub pua kev xwb na, luag mam qha mi ai mi ai rua koj xwb na. Luag twb tsis qha tag tag hab na, luag tua ntxwg hab luag has lug paaj pawg rua koj xwb na, ok. Tab sis luag qhov secret tag tag na luag tsis qha koj na, zoo ib yam li peb, thaum ub kuv me me ai kuv nyuam qhuav pib yug qab, peb nyuam qhuav pib yug qab kuv cov neighbor na, kuv muaj saib ua caag puab cov qab luj zoo zoo na, puab cov qab dlaug tom qaab kuv cov na, ua caag puab cov luj zoo zoo ne. Kuv pheej noog puab, puab tab pub li mej pub xwb na. Tab sis puab dlaag xwb, thaum koj tsis nyob ntawd na puab mam nqa ntxiv nqej, nqa cws, nqa nqaj tuaj pub zoo zoo rau nws noj ntawd xwb, puab cov qab hlub zoo zoo na, ok. Hmoob mas Hmoob coj coj khum knowledge na, ok. You guys know it for yourself. Txawm mej txawj ib yam dlaab tsi, mej paub ib yam dlaab tsi, mej twb tsis kam mus qha leej twg na, rua qhov mej ntshai ntshai kam puab txawj puab paub na, ok. Tab sis zoo ib yam li kuv qab elephant, kuv tsis care na, ok. Kuv xaav muab everything li kuv paub qha no rua mej na. Tsis muaj ib tug xib fwb twg yuav los qha kuv lawm. I just trial and error, you know, experience. Ces kuv mus saib luag tej cooj qab, kuv mus saib mus kawm luag pheej mus noog noog tej qho luag qha ib qho me aiv, qha ib qho me aiv. Ces kuv mam muab coj los research, coj los study, investigate, ces kuv mam li muab sim coj los ua yam es kuv paub tas ua yuav vwj ces kuv tsuav kuv tau lub topic xwb ces kuv mam li paub li no xwb, kuv mam txhaj li coj los qha tau rua mej xwb na brother qab na, ok. Tsis muaj ib tug xib fwb a cas twg, ib tug txwj lag qab twg yuav nyob rawg ntawd qha kuv tas qab elephant na, koj ua li no, ua li no, ua li no, ua li no na. No way, tsis muaj leej twg kam ua ntawd qha ntawd rua mej li na. Ok. Kuv xaav los tham hab qha li no kom mej yuav tsum nrhav cov qab nws muaj everything li no, ok. Yus txhaj tau ib tug qab zoo, qab ntaus zoo, qab keej, hab qab noj nyaj na, ok, hab qab haib na, ok. Txug thaum kawg los yus twb tseem noj nyuab no, okay? Because having all that, having a good bird and an ace bird is just 25 to 30% of the game, okay? The other 60 to 75% is how you play the game, okay? Le koj yuav tsum muaj team lauj, koj yuav tsum paub tas qhov chaw koj yuav mus ho yog puab coj hom qab li caag tuaj, puab ntaus qab li caag, you know, saib koj puas paub tshij, koj puas paub ntxuav qab keb qab. You know, you have to know how to play the game. You know, by having an ace bird, it's not a guarantee. You know, rau qhov yog koj tsis paub play qhov ncees no ces txug thaum kawg either koj swb los yog koj caus xwb na, okay? Koj yeej tsis muaj noj li na, okay? So qhab no kom sawv dlawg open mind, sawv dlawg lub paaj hlwb tawg, sawv dlawg paub has tas yus tau nij yaam no, yus tau muaj li no ua li no ua no no, okay brother qab. Hopefully you guys pick up something new from this video, okay? I see you guys on the next video, okay?